San Martín de Porres, que es el peruano más famoso del mundo. Él tenía miembros de su comunidad que solamente porque era negro lo insultaba. Pero cuando ellos estaban enfermos, nadie estaba más atento a su bienestar que Martín de Porres. Porque a pesar de esto, estas cosas no importaban para Martín de Porres. Es por mis pecados, dijo, ¿no? Pero él mostraba un cuidado por estos, porque estaba consciente que Jesús murió por esta persona. Y sus calidades o sus vicios son secundarios. Para mí, es más importante que Jesús ama a esta persona hasta la última gota de su sangre. Y si cree esto, cambia su actitud hacia otras personas. El símbolo de la vida cristiana es un viaje, una peregrinación. Para ir a un lugar, necesita dejar el lugar donde está. Y si una persona rehúsa dejar el sitio donde está, nunca viaje. ¿Cierto? ¿No? Y Cuaresma es para enseñarnos dejar, cambiar, dejar cosas, porque estamos moviendo en la dirección de Dios. Es una peregrinación, una persona que no sale de donde está, no llega a ningún sitio. Perdonando. Dicen, no sé, yo soy extranjero, entonces no debe ser un peruano que dice esto, pero peruanos me han dicho, ¿no?, que una característica de peruano es no explota como un francés o un italiano, que explota y él guarda todo dentro. Y hay esta cosa en contra de mi esposo, mi esposa, mis hijos, mis papás, mi vecino. Y la única cosa que puedo ver es este momento cuando me ofendió. Que él o ella tiene otra historia y tal vez está ayudando a gente, no importa. Lo importa es el momento cuando me ofendió. Cuando gente me pregunta, ¿qué piensa de esta persona? Y yo pienso solamente el momento cuando esta persona me ofendió, ¿no? Los monjes del desierto dijeron que una persona que está tratando de seguir el camino del Señor, su pecado más común es juzgar a otros. Y para ellos había diferentes modos de no juzgar a otros. Eso se deja a Dios. Nosotros debemos amar a otros. Como Jesús comía y bebía con pecadores y publicanos, etc., ¿no? Identificamos con el pecador, no juzgarlo. Si yo digo, esta persona es mentirosa, estoy diciendo que yo no soy mentiroso. Correcto. ¿No? Pero toda la encarnación es una cuestión de identificarse con el pecador. En primer lugar, no es una cuestión de sentimientos. A veces no controlamos nuestros sentimientos. No podemos controlar. Es ponerlos en su lugar, en su contexto. Y yo entiendo que este sentimiento que yo tengo contra esta persona no es justo, porque yo soy pecador también. Y no es bueno, porque Dios ama a esta persona tanto que ama a mí.
Y yo voy a tratar de buscar el bienestar de esta persona, no concentrando en mis sentimientos. En esta forma se aumenta su sentido de culpabilidad y no soluciona nada. Pero se puede hacer algo práctico por su bienestar. Rezar por él, por ejemplo. ¿No? Hacer cosas por él. Eso es lo que Santa Teresita hizo por una monja que ella no le gustaba en su comunidad. Ella no concentraba en sus sentimientos. Es un modo de fallar. Sino lo que podía hacer de bueno para esta persona. Que es más práctico, más concreto, y en Cuaresma debemos guardar cosas tan concretas que posible. Como dijo Almirante Nelson antes de la batalla de Trafalgar, luchar como si todo depende en ti y rezar como si todo depende en Dios. Él había robado esto de San Ignacio de Loyola. Un libro que me impresionó, pero soy anciano, es por Carlo Caretto. Se llama Cartas desde el desierto o del desierto. Carlo Caretto, que era un gran persona en Acción Católica, y un día dejó todo. Llegó a ser ermitaño en el Sahara. Llegó a ser hermanito de Jesús. Como Charles Foucault. De Foucault. Yo lo vi una vez. Pero es un libro muy impresionante. Él quemó su libro de direcciones. En este tiempo no tenía correo electrónico. Y llevó todos sus amigos antes del Santísimo Sacramento en una cueva en la Sahara. ¿No? Y años más tarde, un día estaba en el proyecto Jeunesse estudiantes juveniles católicos. Él era miembro de esto. También en Acción Católica, equipo nacional. Y otro día no estaba. Ni escribió a nadie. 5 o 6 años más tarde, él escribió estas cartas desde el desierto para explicar que él había escogido no llevar todo el mundo en su hombro, porque él dijo solamente Dios puede hacer esto. Estaba haciéndolo triste, tratando de hacer cosas que no puede hacer. Entonces, en el desierto es inútil y libre y lleno del amor de Dios.